Amasan, tuni nikho hilai muna Pathen thu ngai dinga hung lut, hung kikhom ho jouse, Pakai Jesu Christa minin kalemna chibai kahin bol lhon in ahi. Tunia Pathen thu isei khompi diu chu ahile, munpi umtah, lhagao lama chule Pathen thu hetgilna nasatah nei Evangelist Satminthang ahin, tuni in ama hilai muna guest in ahung kinei in, chule tunia nei kihoulim ding chu ahile, tulai tah a very, very hot topic ti ding jong hitan tin, inam sung u le, igam sung u le, ilhang sung u hot ling, YouTube ihon doh le amun muna GMFDI ti thu ngen chang ahi. Hiche chungchang hi chomcha het khamkham a hung kihoulim lhon ding, discussion type hung hi ding, chule question answer type jong hung hi ding ahi. Ipi hile, hiche ipat masang uvin, Sasat hilai muna hung lim jeh in Pakai minin Sasat na chunga kipa thu kahin sei o. Kipa me. Chule nang hi thudang ilut masangin chomcha introduce ti ding ham, hoilai muna na um ham tutua chule jinei nahi im, ahilou a le gollhang nahi nalai am ti hi chomcha hin sei o le. Kipa me. Hilai a kihoulim thei a i um jeh in Pathen kathangvah in. Chule hilai muna Pathen thu sei thei dinga nangma in phat mun kilem tah neipeh jeh in nang chunga jong Pathen minin kipa thu kasei in. Kamin hi ahile Satminthang ahin. Hung kai dola sei dinga chu Kipgen ho kihi in. Chule, tua kachenna hi ahile Kelhangnom, Ukhrul District ahin na. Chule tua, tule tua hi evangelist a na kitong ahin, hitia hi kilhei lele jing ahin. Kipa me. Gollhang jong khin, chapang cha jong khin nalai in, hijeh a hi ijo chana kilhei lele jing dan hi tuta dia. Pai, pai. Chapang hi jeng jongle lhagao a dinga hi pilhing tah khat ahitai. Thu ana lut le hen tunia question number 1 ti ding ham doh nom masat a pen chu. I gamsung uva GMFDI hung kiphudoh hi nangma het dan le nangman tu chana hung kiphudoh a pat a tuni chana aga ho nahin vet toupeh a kona hi phachom hei, phachom lou ham ti hi chomcha nahin donbut diam? Kipa me. Tulai a hi, i kiheina lang lang hiche thu chu ahi jeng tai na. Ahi mong mong. Hitia isei a le, angaima thei jong um in, ahoiche chu hile, ngailutna jal a isei u ahi in. Amen. GMFDI tahsan a hin ve a um a jong le, ka ngailutna salam kabol in na. Ahi be. Aban le, atahsan lou ho jong, na chung uva kipa thu kasei in. Ahoiche tale, GMFDI thu kisei teng tale, Bible a kona pansa kisei ahi jeh hin, amaho in jong ngailutna neitah in, i donbut nom uva ahi a jongle, Bible a kon in i donbut leu, ti chu amasapen a katepna ahi. Mihem ihina, Pathen thilsem khat ihina pa hi, jana hi kineito cheh u te tia hi Pathen mina katepna hin tin. GMFDI hi ahung soh a kona hi i vet teng tale hin, kinepna lentah tah aum in, kipana ding thu jeng hi ahung kisei. Khonunga dinga hi kinepna thanop umtah khat hi lai mun a khun ihung koipeh uvin. Atah ahi a le chun kipa um mama jeng ahi. Mat loi chal ding chu thanop um a um chu. Ahile, aga ho hi vet teng tale, lhagao kiti hin ga anei in. Hiti chu ipi ham ti teng tale, Galatia bung 5 chang 21, 22 na chu vet teng tale, lhagao ga ho chu ngailut, kipa, chem, lungmon, thohhat, mi hepi, phat, tahsan umtah, lungneng, ama chang kitim them kiti ho chu ahi. Hijeh chun GMFDI khu lhagao dihtah a kona ahi a le, hiche Bible Galatia bung 5 chang 21 le 22 na in asei, lhagao ga ho chengse hilai mun a kona khu hung longdoh ding ahi. Ahung longdoh ding ahi. Hiche chu, hiche lhagao ga ho chengse chu ahung longdoh ngei ngei a le chun gamsung a kikhelna lentah lhung ding chu. Insung kitoh lou lai ho jong kitoh intin, houbung sung halthah lou ho jong halthah intin, gamsung a Pathen deilou a na kitong jouse jong thakhat phutna hi kisutang hut jeng dinga hi um ahi. Ngailutna o chang hi gamsung a hi thong jeng ding ahi. Ahivanga, lhagao dihlou ahi a le chun, hiche chu umlou dingin, kibung khenna joh ahi lentah um ding ahi. Achuti a le vet teng tale, GMFDI hung umdoh a kona hi, lhagao ga, Bible asei hung soh mong hinam iti teng tale, lhagao ga chu kingailutna ahi. Ahivanga hin, GMFDI hung soh a kona hin, ngailutna hi gamsung a hin nasatah in alhadai tai. Houbung sunga hin, ngailutna hi alhadai in, kho sunga alhadai in, veng sunga alhadai in, in sunga alhadai in, amimal hina a ikiguijop nau jong hi nasatah a alhadai a kamu chu. Atekahna kasei dinga chu, nu le pa kikah jong boi ta na. Aban le houbung sunga jong boi ta, nam sung boi ta. Achuti a le hiche chu lhagao ga ahi a, lhagao ga in Chuho chu lhagao dihtah ga hi a le, lhagao chu ibola kihou ong. Akina ding, akitumo ding, hicho bep ma chu lhagao chu ichan uva le ipi kan ham kati nom ahi. Chan angai poi, chan da leu hen nu, anom jo e kati nom lou ahi na. Hichea chu houbung tamtah hi aboi tan. Insung tamtah aboi tan. Khosung tamtah aboi tan. Hiche hi GMFDI hung sua kona aga suh khat in kamu e. Chuteng tah le, Satan in na atoh teng tah le, hiti hai na atoh ahi. Bible in ga pansa tin na, Bible a kon in sei le hen. Jeremiah bung 23, chang 16 na le 17 na ho hi ivet teng tah le hita sei chu. Thanei pen Pakai hitin asei e, naheng uva gaothu seisei a, panna bei kinepna dimset ati chu. Panna bei kinepna dimset na na umsah jiu. Themgao ho thusei chu ngai hih uvin. Amahon Pakai kamsung soh hilou. Amaho lunggel a ageldoh thu u, mung nei thu jeng jeng asei u ahi bouve. Amaho hin Pakai thuseina asah lou ho henga, tatlou hela thu asei sei jeng uvin ati chu. Nangho dingin ima thu um ponte, na. Nangho dingin ima thu um ponte, atiuvin, koi hitale ama lungthim lou chalna bang banga, kahei le chan jah a, thilse nachung uva hung lhung ponte, tin aseipeh uve, tin asei e ati chu. Hiche mama jeng in na. Satan natohna kiti teng tah le hin, thil dang hilou chu. Kinepna dim. Kinepna dim hi, Satan natohna mun um di chu. Na, aban teng tah le, nangho ima thu um ponte, ima nati lou ding u ahi, nabit ding u ahi, ati ding u ahi. Aban teng tah le, thilse imacha nachung uva chu ponte, nachung uva thilse chu ponte, phattheina nalekhu ding u ahi, tia kinepna thanom um tah hi, eikoipeh ding u tina Bible asei ahi na. Aban le. Tua nasei, tua nasim khat chu lap kan tel puna. Kinepna bei ati nalai chu na. Thanom um tah kinepna hi eiva chu imacha umlou ti khat an simdoh in. Hitabang khat chu in. Tua ite ho hi. Atah ding hile chun kinep mau mau mai chu na. Eivanga abei pa, imacha umlou pa chu ana hi in. Hinge, aban in sei kit. Aban le, chang 26 le 27 na kan sim pei pei kit de chu. Sim o. Hita sei chu. Alungthim uva jou lhepna gaothu jeng asei a, ajou uva gaothu, agao jinga themgao ho lungthim sunga chu itih chanpi thu jou um ding ham. Tu apa teuvin Baal jeh a keima min asuhmil bang uva, khat le khat amang u kiseipeh touva, kamite keima min asuhmil sah ho chu ati chu. Satan lhagao kiti hin, kinepna thanom um tah hi, anatohna mun a eikoipeh na ban uva chu, Pathen min kiti le, Pathen thu ho hi isuhmil na thei diuva hi, Baal ho hi amanchah ahi ati chu. Bible a kona chu. Okay. Baal ho ati chu. Laiha kichen tah sei chu. Apu apa te Baal jeh a keima min asuhmil bang uva ati chu. Satan hin na atoh teng tah le, kinepna thanom um tah kha akoi ding, Baal kiti teng tah le, thilha ho ahin manchah ding, amaho chun kinepna thanom um tah eihung koipeh ding u. Chuteng tah le, Pathen thu, Pathen min kiti ho hi neo neo vai tah, chutpha, chutpha, neo neo vai, ichutpha sah ding u ahi. Bible kalval a Pathen in na atong thei kiti ho na. Bible ho hi, ahin chutpha sah ding u ahi tia hi, kinepna thanom um tah eikoipeh uvin. Chuteng tah le, Ezekiel bung 13 chang 10 na chu vet teng tah le, atahbeh mong mong in lungmonna umlou hel chu amahon lungmon um e atiuve ati ding u chu. Gamsunga chamna lungmonna umlou lai la amahon. Chamna um e, lungmong un, kipoh uvin tia hi, o thong Jesu asep ding u ahi ati nalai chu na. Aban teng tah le, Isaiah bung 30 chang 10 na chu vet teng tah le, thil nom lam lam jeng a agao tauve ati chu. Thil anom ding, abei ding, ti hoi, nasatah a agao thu aphon ding u ahi ti chu. Hichu chu thilha ho toh kitho a na, na atoh ding u ahi ti chu. Achutia le, GMFDI a khu kinepna thanom um tah Satan eikoipeh nauvin, ahinla aga, a result ivet teng tah le, kikhenna ahi, kinahna ahi, kitomona ahi, mi vetdana ahi, hichu chu lhagao ga ham. Lhagao ga ahipon, igamsung uva, mi tampi tah ikivetda nau, ikitomo nau, ikiseise nau, ikidem nau hi ivet teng tah le. Hicha GMFDI a kona hung sohdoh. Thilha natohna lhagao a kon chu. Hichu a result hi a, aphatchomna kiti le, aphatchomna aum e kiti le, ga het thei dingin kei jong kamu poi. Ahivanga chu ikinah nau, ikitomo nau vang mu thei ahin. Aphatchomna hi atahsan hon, apet tah a, aga kipao koi jeng lou dam kati chu. Okay, na. Okay. Achutia le, kinepna thanom tah. Panna bei kinepna thanom tah ikoipeh u khu, la in. Mit in kamun katong kha thei poi ti tabang la khat chu chang khat chu na. Iti tabang a kamun chu. Kinepna um a um ei va panna bei ti khat na. Na kipa um e. Achutia le, hiche hol, alhangpi a Pathen thu, tahsa thu le lhagao thu a dinga hiche GMFDI hung umdoh hi, phatchomna ima aumpoi, tina hi jeng in na. Chule laiya, Bible chang khat a sim be lang na. Hita sei chu, Jeremiah bung 14 chang 13, 14 na in na. Chuphat in keiman, O Pakai Pathen, vetan, themgao hon ama jah chun hitin asei uvin ati chu, themgao lhem hon mite koma hita sei diu chu. Nanghon chemjam jong nato kha lou ding u, na. Aban teng tah le, kel lhah jong nahet kha lou ding u. Amavang, hiche muna hi keima nangho thon lou hela chamna kapeh ding nahiuve. Tin, asei bou ui, ati chu. Hijeh chun, chemjam in jong aphah lou ding, kel in jong aphah lou ding. Hilai muna khu chamna kapeh ding nahiuve, eitiu chu. Kinepna thanom tah hi, ahivanga kitong kha thei lou na. Hiche chu ahi. Mit in kamun katong kha thei poi, nal lheh jeng in. Chutia le, hiche GMFDI atiu hi, amasapen hiche sei masang in jong kasei ban sei kit le. Hilai muna hin ngaiya GMFDI tahsan mama ho. Hiche GMFDI dihlouna ahung kisei jeng vanga hi, hin jong evangelist pun sei banga, amimal nangho mudana, siki jong umpoi ti nahet soh kei diu kanom e. Anatoh dan, athilbol dan le ache dan vang chu hung kive a, hiche Pathen thu toh kitoh poi ti ho hung kisei ji ahin, ngailut jal hin sei bang uva, atahsan ho jong nakingailu uvin, atahsan lou ho jong aboncha kingailu soh kei ahin na. Hiche ngailut jal a chu adih lampa kilhen tauve ti. Khat le ni in hiche kihoulimna kona thil phachom lampi pha imu thei diu ham ti gelkhohna mol tah hijong le hung kihoulim lhon kahin. Chule abanin, Evangelist pu kadoh nom chu GMFDI kiti hi a meaning, amon akoudoh sah hi achang hi ipi mong mong ahi dem? Gospel Ministry for Disabilities India kiti lou ha. Kipa um e na. Hiche chu ahi e. Ahile kadoh nom chu, hiche lai chu amin meimei a chu ipi jeh a, ipi natoh ding ham ti chu kimu ahi tan na. GMFDI, Gospel hiding, Ministry hiding, koi ho a di hiche ministry chu disability. Disability ti teng a le, tibukim lou, ti mai tin na, chompen a dinga. Tibukim lou ho na India sunga tibukim lou ho chu Pathen mina vetsui ding. Ti nai talou ding ham GMFDI chu na. Ahile, tua isei banga chu, hiche meimei hi bol le, amin toh kilhon in na. Keiho hi Gospel Ministry for Disability India kahiuvin ti hen lang. Tibukim lou, elbai ho, mitcho ho, ahilou le nu, min asin nom lou ho tin, ngailutna neitan veu hen lang. Hitabanga gamtin nampi level chan geiya thuphon ti ho hi umda le vang chun, apha dinga namu thou am? Henge, hichong chu ngaidan khat thou a na. Alhangpia chu gospel kiti hin boundaries anei pon na. Pathen in jong boundary anei pon, Pathen natoh kiti hi vannoi pumpia jengin ahi na. Hijeh chun disabilities ho a ti jeng a jong chu, henge, ijo thei a le disabilities ho bou chu atoh uva jong le chun amin toh kitoh a chu lhingsel ahi, amin toh hisah ma chu na. Ahivanga chu, disabilities ho hilouva, disabilities ho adon jo uva na. Ajo uva, chikal val a chu atoh thei leu chun, ahoi a hoi ahi. Ahivanga, hiche chu Pathen thu toh kitoh hen lang, Pathen thu toh kisamkai, Pathen thu a kibulphu hi popo hen ti chu keima gel dan chu. Kipa um e na. Ahile tua hi GMFDI kiti teng a le, ilungthim a hi, atahsan ho chun Pathen kiphonna mun tin, pongtun mitcho kung bultui ti diu ham na. Ipi ham khat bang chun tucha khe jong le adang hin GMFDI ti teng le thilha ahilou le Satan. Ipi ham khat toh hin ilungthim a igi lengdoh jing khat in aum e. Ahile nangin hiche hi GMFDI kiti hi adih mong mong poi. Ahilou le adih louna kiti hi iti phat a na, nahin mu chen ham? Adih louna kiti hi, henge masanga chu kei jong GMFDI kiti hi kapachat tah khat ministry ahi in. Chutin tah le kineppi um tah ministry khat jong ahi na. A founder nun jong lunggel toh gon hoitah a anbol ahi, kakipapi anbol hi na. Kahin kipapi in, ahivanga chu inatoh na hin Satan ahung lhat got teng tah le, Satan in vaihom teng tah le, hiche amun le anatoh le ami chu deimo na hilouvin, Satan natohna pa joh chu kideimo jo ahi boi ti hi kasei nom e. Aba le, hilai a hi, ivet teng tah le, itia kona katahsan lou ham ikiti, akiti le, tahsan louna hi, hiche nikho, hiche kum ti jong chu, alhangpi, Record na kikoi lou jeh chun kanei tum dih pon le, Pathen thu a kon nia khat gasei le hen na. Nia khat gasei le hen. Isaiah bung 8 chang 20 na chu vet tin tah le. Dan thu le hettohsah thu banga thu asei lou uva ahile, asung uva vah umlou ahi ti chu. Pathen thu toh kitoh a na akitoh a, Pathen thu toh kitoh a thu akisei a le, kapom jing di chu, okay. Thu chan gei kapom di chu. Ahivanga Pathen thu toh akitoh louva, Bible toh akitoh louva le chun, kapom lou di ahi a. Achuti a le, Bible toh akitoh lou jeh a chu kana pom lou ahi, atheng pen a chu na. GMFDI kiti hi, Bible a umlou, Bible toh akitohna umlou, Bible a kibulphu lou, Bible hi chu pha a kinei a, Bible kalval a natong dinga Pathen kikouna hi chu, na. Achuti a le chun, Pathen thu toh akitoh tapoi tina hi chu. Ajeh chu, Bible kiti akikhum kha ta chu. Thuphon lekhabu vet na, Galatia lekhabu vet tin tah le, hiche kalval a na. Thupha chom dang sei ham, ahilouva le, Thuphon a chu, ahap be, aladoh, kiti a le. Bible hi, huhhing ichan theina diu. Ahilouva le, houbung sung kivaipohna ding, insung kivaipohna ding, mimal hinkho manna dinga akivalpi um am. Chamkim sel ahi chu. Na, chamkim sel ahi a le, Bible kalval a hi imacha holbe angai poi. Bible a hi Pathen in amatah in akhum kha chu. Tuni kho a hi ahap, amatah in ahap be kit na le ipi kan ham. Pathen chu jou ding ta chu la na. Hiche a chu Bible toh akitoh poi. Chuti tah le, hilai a GMFDI a Lhagao Theng hung kiphun kiti hi nia khat gasei le na. GMFDI a Lhagao Theng in eihung vil tauve, Pathen in a Lhagao Theng in a Lhagao in eihung vil tauve kiti chu. Achuti a le, Pentecost ni a chu koi Lhagao ahi de? Pentecost ni a chu Pathen in a Lhagao Theng chu mi jouse a dinga ahin solsuh u chu na, Bible chu vet tin tah le. Lhagao Theng chu Pentecost ni a chu mi jouse dinga ahin solsuh u tai a. Tua hi leiset a um ta chu. Na, leiset a um a, ikom tah uva um ta chu. Ikom tah uva um, ikom tah uva um tai a. Atua, athah khat ni kahung kit e ati a le. Khat chu la, Lhagao Theng Pathen in solpeh pau chu la, ikom uva um ta a. Athah khat ahung kit na ahile, ipi Lhagao ding ta? Hiche chu lunggel ngaitona um doh thei ta na. Aban tin tah le, Bible chu ivet tin tah le, koi a ding ham ti tin tah le, Solchahte bung 2 chang 17 na chu ivet tin tah le, mi jouse a ding ti chu. Lhagao Theng na. Hijeh a chu Lhagao Theng kiti hi nam jouse a ding, mi jouse a ding chu. Achuti a le, eiho Kukite a ding seh seh a thupha hung sei natong Lhagao Theng chu, Lhagao dihlou ahi, Bible toh kitoh poi ti mudoh theina khat chu ahi kit na. Kipa um e. Achuti le, a Lhagao chu neo val ti chu na. Hichu. A Lhagao chu vannoi hom a hung hi an. Amaho a hi Kuki seh seh a chu hithei lou chu. Pathen plan jong mong mong lou chu. Tuna nasei banga chu na. Kukite a ding bou kahung vil ahi, Kukite ding bou ahi, akiti a le. Hiche Lhagao chu insung tampi, namsung tampi suboi ana ti ma banga chu. Hiche Lhagao hi loitum suim Lhagao hina chu photchenna khat ahi na. Hichu. Sei kit o. Aban le gave le hen. Na, Pathen Lhagao Theng hoiya cheng ahi ti tin tah le. Second Corinth bung 3 chang 16 na chu vet tin tah le. Ilungsung uva Pathen Lhagao Theng cheng chu na. Ale, tua khu, isopi pau Robert sunga khu, koi Lhagao lut nam ti tin tah le, Pathen Lhagao lut chu na. Ale, tuni kho chu na. Amaho seidan ta chu. Tuni kho jong chu, nang le kei sunga Pathen Lhagao Theng cheng ahi a, amaho Robert sunga Pathen Lhagao Theng alut ni kiti chu. Ale, ipi ati le, Robert sunga chu Lhagao Theng alut phat le, kho ahet lou va, eiho sunga lut na le, ima ti lou. Pathen mi masa ho lungsunga lut na le, ima ti lou chu la. Na. Achuti a le chun. Hi chu, Lhagao Theng kiti chu, kijom deh du lou hi a na. Lhagao Theng kiti chun, Pathen thu anamdan a. Kho het tah le, ching tah a, Pathen thu hi, ching thei tah thu asei a, Pathen thu banga ching thei tah chon chu na. Thutah a nalam hil ding u, nalam kai ding u ahi ti chu. Ahile, tuni kho a, Robert sunga lut khu, Lhagao Theng dihtah ahi a le, ipi ati le, ama khun kho helou va, Pathen mi masa ho sunga um Lhagao Theng chun kho ahet ham? Na, kitoh thei talou chu. Aban tin tah le, Galatia bung 3 chang 28 na chun, hiche a chun Juda mi, Greek mi aum tapoi, numei pasal aum tapoi, aho avai aum tapoi, na, kikhen tumna aum tapoi, Christa a chu ibonchauva pumkhat hitauve ti chu na. Ahi a le, hiche a Lhagao Theng khu ivet tin tah le, kikhen tumna ahung sem chu. Namdang jouse sanga eiho nam chungnungna. Kikhen tumna hita na. Aban tin tah le, laimun, midang a kona, amaho khu kichunnunna, phatthei chomna channa khat, kichunnunsahna khat, Pathen in level khat na i koi u hi amaho khu akidop to jep mu chu. Na, achuti a le chun, i bonchauva chu Christa a khat ihi tauve kiti chu hilai mun a khu asuhkeh kit ta chu. Hethem a. He, aban le, aban te ta le, First Corinthians bung 1, chang 10 na ho chu i vet teng ta le, hita sei chu, thu khat in lung un, na lah uva kikhenna um louvin, lung khat le thil ngaitu kitha khat in bulhit un ati chu. Lhagao Theng natoh kiti hi pankhomna lung khat hi chu. Ahivanga hiche Lhagao khun, i gamsung u, i insung, i namsung uva kikhentelna lentah hi ahung lhun chu. Na, Pathen thu a kona ahung lhun hilouvin, Satan lhagao, thilha ho hung kiphong chun i gamsunga kikhenna lentah ahung lhun chu. Ahile, kikhenna sem chu Pathen Lhagao ahi iti thei nalai diu ham? Na, iti thei lou chu, aban le, i sei ma bang uva chu, hiche Lhagao kiti khu, Bible a Lhagao Theng kiseina toh akitona umlou chu. Hiche a khu, Bible toh akito lou jeh a chu, kipum tahsan lou ahi jenge kati nom e. Pum tahsan lou na. Akichaina ding khat kakisei le na. Khu hile Jesu Christa tahsan a, Jesu Christa houbunga um jouse chu, Lhagao a Israel chu na. Israel chu, achuti a le, Jesu Christa tahsan jouse chu, thakhat hi chu. Thakhat hi chu. Kikhen tum hilou chu, tahsa khat hi chu. Ahivanga, amaho a khu, Laimun tahsan ho Lhagao a Israel, Kukite Lhagao a Israel a kalhen ahi ve kati chu. Hoilang ipi Lhagao momo ahi dem na. Ti thei lou chu. Adih lou dan, ahilou le atahsan lou dan chu Bible a toh akito poi. Bible a akive in, Pathen Lhagao natoh dan le ilai Lhagao atiu. GMFDI Lhagao khu akito poi. Hia chu evangelist khun jong atahsan lou dan, tahsan thei lou ahi dan chu ahin hilchen tan. Isei banga Bible chun, Paul chun ipi tin asei em tile, keihon kahil kalval a kipana thupha chomdang sei a um ahile, keiho hiuving tin ama ang kijaosah chu na. Chule vana vantil ho hijongle tin lai chu. Vana vantil ho hijongle gaosap chang hen ati nunga, chule Revelation a toh in John asei banga, hapbe thei lou ding, lahbe thei lou ding, ahapbe jong, achan um ding, alahbe jong, ipi ham punishment gotna um ding ahi ati nunga. Pathen hi Bible kalval a natong thei hi, atohmo ipi ham kiti teitei kiti ho hi, Pathen thu chutphana in kamu in kin jong na. Ahile hiche adih poi ti tauve. Pum dia adih lou hitan. Achuti a le, adih poi iti nung uva hi, adih poi ti nahet na hi, ti le. Na, nang toh ikihou ahi jeh in. Ipi lunggel nanei em? Min adih lou chu, eiman ikhet le phata chu me. Amahon, atahsan phot le ipi khoh ding ham, tia hi lunggel nanei ham, ahilou le. Hiche adih poi ti nahet het na hi nalungsunga ipi Pathen houpina nachan am ti. Themkhat in sei o le. Tekahna in, i insunga chun, i sopi khat, damlou, ana asa khat um tahen lang. Hile, ipi akibol dem? Na, hiche chu question, hiche question chu um thei ahi. Hiche question a le chun answer jong um pai pai thei ta na. Answer jong um pai pai ta vang ta na. Aban le, Bible thu ivet teng ta le, hitia hi, itoh diu hi ati chu. Isaiah bung 58 chang 1 na hita sei chu. Kho samin, na ogin nemsah hih hel in. Na ogin sangtah in samin lang, sumkon gin toh kibahsah in. Kamite henga asuhkhel nau gaphong in lang, Jacob insunga chun, asetnau gaphong in, ati chu. Aban le, Proverb bung 24 lang chu ivet teng ta le, thina lamjona kijotna khu huhdoh loi un. Na. Mi na thagam dinga kipal lho jong kai dingin ati chu. Hijeh chun GMFDI adih poi ti akihetna chu ilunga hi amaho atahsan le tahsan tauvinte mi suhboi angai poi tina hi mihem khat lunggel a chu lungput chu aum thouvin. Chuteng tale midang a kona jong thumop hi akiha jeh in. Henge thumop inei ho chunga kipa thu kasei in. Ingailut jal uva isei u chu ahi kahe na na. Ahivanga chu i insunga ana asa adamlou khat aum a le lou le ai ham kipe a, anat asatna chu kimu ve jeng lou chu. Anat asatna dungjuia chu lou kipe chu, alou vang chu kha chu. Na, akha chu. Hijeh a chu idamna dinga lou kinei akha ahin, Bible a asei banga chu, khosam in na o hin nemsah hin, asuhkhel nau, achikhel nau chu gaphong jal in lang, thina lamjona kijotna khu huhdoh loi in ati banga chu na. Adih louna, aphat louna ho hi, seiphong ding, hetsah ding, chuteng tale thina lamjona akijotna uva kona nungkai a, Bible thu a idin nau masa ahi, dindet tah a ngapna diuva. natoh ding ti bou chu kalunga ana kilang ahi. Masa ana kisei thou na in na. Kaha sei pon, kei khat le ni chu kasei na in. Ahivanga chu ijo chana chu kisei thou vin chule, aneo neo vai khosung ham ahilouva le, i mimal kihoulimna chu kisei sei jeng ahi. Ahivang social media la hin vang na. Kasei kati vang kaha sei behseh pon na, hijongle. Adihlouna, ahoilouna hi, Bible a kona vang hi, adih tah pa joh chu, koi mu ding ti hi, Pathen Lhagao Theng in kalungsunga eihoupi na khat ahi. Kipa umin, nahoupi ahi toh kilhon in, na YouTube channel a jong kana ve in, chule, hangsan tah in, tahsan lou ding dan, chi lou ding dan ho nana sei na, kipa umin. Hichu, adihlou het ahile, ei bouseh adih hen kati amon, ati ti te ta no ti chu lunggel a peng lou ding khat dol jong chu hin chule. Tua hiche hi alhangpi a min, mi sei ho ahi in na kan doh hi. Eima i tahsan, thipchan a kitahsan ding, i tahsan da le, thipchan a um jeng ding ahi, ti tabang asei uvin. Ahile hiche kamchang meimei ve da le, Pathen, Jesu Christa thuhil toh kikal kit ta chu. Hichu Pakai Jesun seijui 12 ho ana lhana chu ipi tin abol am tile, nangho cheuvin lang, thupha hi gahil uvin lang, ati ana. Hichu, tua chu atahsan lou ho chu donhi uvin lang, nangman nahet phot le ti chu. Ipi ham, Pathen thu, Jesu Christa thu kalna khat in kamu in keima jeng in jong. Hichun hiche toh kilhon in nangin jong hil kit in nahil in. Ahile tua bana kadoh nom chu ahile, theologian minthang tahtah, pastor, reverend, ja um tahtah in, eiho nam sunga hin akikhap chet chu jeng tan, a title a sim sei ding hile, kampau in asei jou lou liu ti ding ham na title. Reverend, Doctor ti ho mi tamtah um tan. Ahile, ipi jeh pen tah hiche lou in la, nang le kei sanga Bible chu ahe mama ding ahiuvin na. Alunggel vang sang jo ding, pi jong pilhing ding, tahsa le lhagao a. Adihlouna hen lang adihna jong le ahet diu ahi. Ibola tuni chana amaho hi mi ayou po kiti le la kisei val ding ahin, khat le ni bou chu ana euvin na. Chule atamjo hi, ipi dan, ipi ti dan a thipchet a um ahi diu vem, nangma het dan le nangma ngaito dan khat sei. Nge, nge. Hiche ve tin tale lungdon ta, lungdon jong chu um thouvin na. Bible kisim ahilouva le houlhacha Pathen natong kiti hi, natoh ding kiti hi Pathen in mission khat bou eipeh uvin. Athupi pen tah khat aumin. Hiche chu ipi ham ti tin tale, lhagao mangthai huhdoh ding, mite thutah seipeh ding, adihlouna Pathen thu a komu ding, lekai ding kiti chu chu Pathen natoh. Chule Pathen toh dinga eipeh u chu. Hiche a chu, houlhacha khat, Bible jil khat, Pathen natong khat kiti chun, hiche chu atoh bulhit ngai chu. Achutia le, tekahna in, i in a, i a nou maimai jong chu ga isap tang o. Kotong khat a khel lhun a le, thi khan ti kati a, kichi a kikaidoh vang ve chal chu na, a nou maimai jong chu. Bai jang le, changnam jung ho tumpi a na, adam dam na dia kikaidoh hi. I a nou ho kisan, i ui nou ho kisan, i gancha neo cha cha ho kisan, hita chu, athina thei a kona kijen a ahi a le. Ipi ati le. Hilai muna adih poi kiti a, Pathen thu toh akitoh poi, tahsan adihlou ahi, Satan thuhil ahi, hiche khu thina mun ahi kiti a, mi chi cheng ta kikailut theilou ham iti cheng ta le. Ngailutna umlou ahi. Ngailutna lhasam chu. Tekahna chu, i gancha khat chu, athi dinga, thanga a-o ahile, kilhem di chu. Ahivanga chu, itham, gancha dang, gancha kiti la jong, athi dinga eidei ho. Akingailu lou, kikhohsah lou ho chu. Khilut henlang le ipi kilo di. Naso so kiso kiti ta chu la. Hiche tabang chat chu chu. Hijeh a chu, ngailutna lhasam ji ahi na. Ngailutna hi i gamsung vai lhadai chu. Hijeh a chu, Bible sim henlang, houlhacha jong le. Mi lhagao mangthai ho, ngailutna inei uva le, tuni kho ahi. Athi dinga che ho, inungkai ding u, alhu ho, iphoh ding u, iphoh ding ding u, Bible toh kikal a thuhil ho, tahsan anei ho hi, Bible thuhil dihtah joh hi, itahsan sah ding uva Pathen mina katepna ahi. Pan kamu dan a hi mo hin, hiti hin gel inte kati khat jong umin. Ibola hangsan tah mo theologian ahilou le Bible degree tahsa lekha lama jong sang tah tah nei ibola sei ngam lou ham tia le. Ahet them lou ho ahi dem na khatna anina chun. Ibola chu sei ham tia le. Adih ana hi kha le. Nung le kivangsen ti tabang khu lunggel na. Bia kichat toh, duchat thu ti tabang khat nin khun keima. Iling ahi chu. Ui mut mut langa na. Ui mut mut langa. Athip le vang uva chu. Kisei lhen lang len jo khat le. Athuphonpi khu nidang a um ngai lou a ta kibolpi khu. Jesu mina na kitong tho uva. Injo le. Pathen taitom kai kha dem ti kicha khat na. Ei lou vai le. Ipi ham, hitia chu, atah lhem he khan thei lou va hi. um u hintam tin jong kagel in akhatna chun. Anina chun ahile tua nasei bang ngailutna lhadai ahi nati toh kilhonin. Mai pha be ti mai tauvin na, jong kia sei dingin. Hiche sei leng, ka khosung le ka houbung sunga atahsan hon ipi ti eimu ding ham ti ho. Gel jong hi um jeh a sei ngam lou ding ham tin keiman kangaito jin. Ajeh chu tua nasei banga chu Pathen thu chu jong kia imu tenga le kichat ding umpon. Ajeh chu mi athi ding khat chu koma khel a ta dinga ne, che hi nache le nakhel e kiseipi teitei chu la na. Pia kipenga, aging thei pena kipanga, ahilou le idal pha na kidal a, kibenga, kikaidoh ding dol tah chu ahin. Ai, mong mong e. Tua isei banga hi, theologian hi la tam mama ta, Bible jil la tam ma tam, houbung la tam ma tam, pastor la tam ma tam na. Ahivanga sei ngam lou, ti ho ingaito tenga le. Hicho chu, ngailutna, abulpi chu ngailutna, ahin na, Pathen thua kona chu. Puhnatna, ti ta tave. Achutia le lai kona i draw doh ding khat chu ipi ham tile, kelngoi ching tamtah in akelngoi ngailutna neipoi, tina hing lou dia na. Akelngoi ngailutna neilou chu. Anei ahile sei banga chu um thei lou ding ahin. Achutia le, kelngoi ching khat in, akelngoi ngailutna anei thei lou ahile, ipi jeh a kelngoi ching ahi tadem. Na. Tin kidong len. Tua isei ma banga, hijat pastor, ahoubung a pastor hijat hi. Ahung kipat til a pat a adih poi tia hangsan tah a. Tua apen uva ahile. Hiche hi tuni chan a hichan khu lhung lou dingin kamu in. Keima mudan in na. Abul a pat a athip vai tah a apen, thip beh a umlou a apen pen uva church member ho. Bible toh dungjui tah a hiti ahi khuti ti ahil uva ahile vang chun. Hiti khun apilhin ding katahsan pon ahi. Ahile tua GMFDI muna hon aseipi pen hi ipi ham tile, Jesu mina min thil a nodoh a, Jesu mina min thil bol a na. Ipi hoilai tah chu adihlou ahi natiu ham, ati na hi. Hia chu Jesu kiminphah na jouse hi tahsan jing ding ham, Evangelist pu. Hiche lai kah hi itobanga nadonbut ding ham, nangman nadeidan tah in. Phat hin mang o le. Kipa me. Hiche chu eimite ibuinau lentah a chu. Mi Pathen mina hung kikhop popo uva le, mo support po jeng kiti ho na. Hiche ichepiu hi, ichepi khel nau lentah khat in kamu in. Chule, Colossians bung 3 chang 17 na chu vet tin tah le. Ibol jouse hi Jesu Christa mina bol ding ahi ati chu. Hijeh a chu Christian te kiti hin, inatoh ithilbol u hi, Jesu Christa min bou bou hi ding ahin, Satan min le thilha ho min toh kikop thei lou ding, Jesu Christa min bou bou a na itoh ding, thil ibol u hi ti hi, amasapen a Bible a kona kaga seidoh hin tin na. Ahile, Satan kiti chun Jesu Christa min chu apat thei lou ding ham tia hi lunggel ngaitona nei um a. Jesu Christa min chu Satan chun, hilha chun mo pat pat hen lang le i tuchan gei ahing hoi ding na hisah ham ati. Na. Vana kona hung kidou hon ta a na. Vana kona hung kidou hon ta tuni chan gei ahing hoi hila. Ahivang nikho khat teng la suhmang ding chu. Ahivanga aphat tip a lhin nailou jeh a chu suhmang lou hi a. Hijeh a Satan in jong ajo thei toh mai na atoh ding. Pathen min hatah in pat ding. Tua isei u chu, Pathen mite kitin Jesu Christa min bou bou ipat diu ahi. Colossians bung 3 chang 17 ahi. Na. Aban le, Deuteronomy bung 18 chang 20 na chu vet tin tah le, themgao lhem le Satan in amanchah themgao ho kiti hin, min ni tah a pat ding u ahi. Eiho a chu Jesu min ahin, amaho a vang hi, Pathen min le thilha ho min pana hi na atoh ding u, thil abol ding u ahi, tia hi Deuteronomy bung 18 chang 20 na in kichen tah sei chu. Na. Achutia le, GMFDI muna khu, Jesu Christa min seh seh kipan ham, ahipoi. Thilha ten jong hitin ahung sei uve. Tia kana chu, isopi pau, evangelist chu nia bang chu, thilha ten, kau ahi ati mana chu na. Kau ahi. Kau ahi ti atiu chu. Amaho, thilha a kona hi, thuphon ajah uva, thuphon ajah uva, tahsan na anei uva, amen abol uva, Pathen min le thilha min hitia hi achopol u chu. Pathen mite vang kichopol ngailou, amaho vang achopol u chu na. Hichu chu, achutia le, themgao lhem ho, Satan manchah ho hin, Jesu Christa min le thilha ho min hi nasatah a pat kop ding u ahi ti hi Bible a kona mu thei kha chu ahi. Aban le Deuteronomy, aban le Pathen min a jong hi gao anei ding u, ahilouva le, Jeremiah bung 23 chang 25 na ho chu i vet tin tah le, thilha ho koma hi amaho hin gao anei ding u na. Thilha ho koma hi thuphon ajah ding, Pathen min a hi aphon ding u nalai chu. Aban tin tah le, Amaho kiti hin, Matthew bung 24 chang 24 ho chu vet tin tah le, amaho hin thil kidang dang, mu kidang dang, ana ho adamsah ding u, na, ahilou vale, thil jat chom chom mite mitmu thei a kidang tah tah ho mite mai a hi aso diu nalai chu. Chuteng tah le, thil kidang le, Bible a dingchah louva, thil kidang ho a Pathen hol te chu, hiche thil kidang a, avetsah jeh a chu, lhalut thu thu diu, lhalut thu thu diu, lhalut thu thu diu ahi jeng in na. Aban teng tah le, amaho hi Matthew bung 7 chang 15 na ho lang chu vet teng tah le, kelngoi von jong akivon diu ahi ati nalai in ahi na. Amaho hin kelngoi von jong akivon diu ahi. Aban teng tah le, amaho hin, Second Corinthians bung 11 chang 13 lang chu vet teng tah le, solchah ho lim a hung kisem ding u ahi ati nalai in ahi na. Hijeh a chu, Satan natohna themgao lhem kiti ho hin, Jesu Christa min nasatah a apat ding u ahi, ahinla Satan thil ho min jong apat ding u ahi. Kelngoi von akivon ding u ahi, chonphat mel aput ding u ahi. Pathen lhacha ho mel aput ding u ahi. Thil kidang nasatah tah a abol ding u ahi. Ana adamlou adamsah ding u ahin, ahilou vale mu kidang dang avetsah ding u ahi. Hitia chu na hi nasatah a atoh ding u ahi. Achuti teng tah le, hichea kona chu ihol ding uva le, thutah chu kimu jou lou ding ahitai. Na, Jesu Christa min a ibol itoh jouse hi, min dang jao thei lou ding, min thei lou ding, Satan min ahi, Satan min kiti hin, hiche a hi mun anei thei lou Bible in adeisah le Pathen in adeisah chu ahi. Jesu kahi ahin kiti nalai diu chu. Achuti a le Pathen min hi hatah a Satan hin ahin pat ding ahi ti pa hi isuhmil lou diu a kideisah u ahi na. Jeremiah bung 23 chang 25 na ho lang ham ho chu vet teng tah le, amaho hin jou jou jeng a gao ding u ahi ati chu. Jou jou jeng a gao ding u ahi akiti teng tah le, jou hung kondohna chu koi ham? Satan ahi na. Satan thilha ho chu. Na. Pathen a kona chu jou kigao ngai lou chu. Pathen a kona jou thu hung pot ngai lou chu. Ahile amahon jou jou agao diu va ahi a le, koi koma agao diu ham iti teng tah le, jou hung kondohna pa Satan le asolchah thilha ho koma chu gao anei diu ahi ati nai chu. Aban le Jeremiah veve chu vet teng tah le, themgao ho jeng in jong Baal jeng a gao tauvin ati chu. Hichea chu themgao lhem le Satan manchah mite hin thilha ho a kona mu anei diu, gao anei diu. Hiche chu Pathen le Satan min pana na atoh khom. Hichea chu Satan manchah themgao lhem kiti ho hin Pathen min hi hatah a ama apat diu. Chuteng tah le Matthew bung 24 chang 24 lang chu vet teng tah le, amaho kiti hi mu kidang le kidang dang, thil kidang dang tampi tah hi Pathen min a hi abol diu nalai chu. Tua hi anatoh u hi imacha nailou chu. Hiche sanga hi nasa jo te a hi, nasatah a thil kidang ahin bol ding u. Nasatah a hi thil kidang tah tah a na ahin toh ding u. Mu kidang dang ahin vetsah nalai diu ahi. Hijeh a chu Pathen thu a dingdet louva, Bible a huhhingna hol louva, kidang hoa huhhingna le damna hol jouse chu laiya khu pullha thu thu ding, pullha thu thu ding ahi ti pa jong hi. Second Corinthians bung 11 chang 15 na chu vet teng tah le, amahon chonphat lhacha ho mel aput chu thupi ahipoi ati ta chu la. Hichea chu GMFDI khu atao hat uvin, Pathen min apan uvin, Pathen thu asim uve kiti mana chu Pathen in thupi asah lou ahi. Satan in jong thupi asah lou ahi. Satan in thupi asah pen tah khat chu ipi ham ti teng tah le, Jesu min kipat khoh asapoi. Thilpha kibol khoh asapoi. Akitao khoh asapoi. Khoh asah pen tah thutah a lou ding kiti bou ahi. Thutah akiti teng tah le, John bung 17 chang 17 na chun, Pa, nangma thu hi thutah ahi ati chu. Hichea chu Bible thu bang banga natoh ding. Bible thu bang banga Pathen hou ding kiti Satan adou ma ahi a. Adang hon adou ma lou chu. Hichea chu Satan kiti hin nasatah a hi Jesu Christa min pana hi na ahin toh ding. Alhacha amanchah ho jong Jesu Christa min pana hi na nasatah a atoh ding u. Pathen mite in amin pat sanga tamjo amin pat jo agot nalai ding u. Cain le Abel in maicham asem banga chu Pathen koma kisem cheh cheh ahi nan, Pathen kihou cheh cheh ahi nan, ahinla athu banga houpa bou chu Pathen asan ahin, athu toh kitoh louva Pathen hou jouse chu Pathen asan ding ahipoi. GMFDI Jesu min a kipan nai. Bible jong khatvei vei teng le aphong nauve. Ahivang Bible Pathen thu toh akitoh talou phat na hi Pathen asan thei lou ahi. Ti pa chu Pathen thu a kona chomcha iga seidoh ahi. Kipa umin. Tua Pathen min apan uvin, vahchoi la asa thou vin, Bible asim thou vin, ahivangin Cain toh Abel tekahna nahin lah chu, ahoi lheh jengin. Cain jong chun Pathen mina maicham chu asim thei ding ahin na, Satan mina sim lou ding chu tahsan aumin. Pathen mina chu asim thou ahin na, ana kilahpi tapon. Chule tua nasei dohna kona, ipi ham, kei comment kaga bol nom chu ipi ham tile, Satan hin mihemte hi jollhahna dinga hi melchihna, thil kidang, bolmo kidang ho hi aha manchah ti hi akimun na. Pathen in vang mite ho athua nun theina dinga hi jangkeiya angailutna thutah ahi mi apui ahin. Hia chu tunia melchihna le mu kidang, dam ding ngaicha, damdoh nom pou ahilou a le thil kidang khat mo tahsan ho jouse beilam tah hi Satan in abumlhah ding ahi na. Hichu Revelation bung 16na chu sei, hite ho hi thil ho lhagao ahiuve, melchihna kidang dang abol ahiuve tin. Hichu aguilhunna khat jong ahin. Achuti ahile, amuna nache lou le gal a peng peng hih in ti ho vel na. Hiche tin adonbut ding ham, ajeh chu Pathen mite in hin jua chu Jesu min kipan jouse chu atah ahilou dan ahin sei tan. Jesu min kipatna jouse chu vetchil ding, thil amin jong kilam am, akilam le hiche chu adih poi ti chu Bible a kona muchen ahitan. Ahile tua mo hin Jesu min a kipat jeh a chu atah ahi, ahilou, amuna ahung phouvin. Ibola gal a peng peng nahiuvem ti hi aha sei lheh jeng uvin na. Hia chu Pathen tahsan ho jouse chu Satan kiphonna ahi ti he jongle, amuna gache teitei ngai ham ahilou le, ipi tin adonbut ding ham hiche lai hi hin sei ta diu. Hiche hi Pathen thu a dingte hi a le, Pathen thu dungjuia chu din ngai hi na. Dih e, dih e. Min ikou mana chu galhei lele ding ti jong chu Pathen thu na phalou va le hithei dih lou chu. Evi jong chu Pathen in ne hih in ati chu aman aneh jeh a chu Satan thu banga chu aneh tah jeh a chu ana thi lo kha ahi. Tua chu amuna gache ding chu Bible in Pathen thu nephal uva le henge, lheilut jel jing ding ahi. Ahivang Pathen thu naphal uva, hitobang ho Satan natohna ho a che hih uvin ati a le chu ipi kakibol ding ham. Evi banga chu Satan thanga chu lhah lut kit ding tiu ham ti kha jong chu ngaitona aum tan na. Ahipoi le, Bible hi gave leu hen. Jesu Christan asei chu, ama hung masang, nivei ahung masang a keima Christa kahi tia hi, Christa lhem tamtah vannoi leiset a um intin. Amaho chun na nasatah in tong uvin tin, amaho hin thil kidang dang bol uvin tin, Pathen min in thu sei uvin tin, Pathen min in na kitong tong uvin tin, Pathen min in kalsong uvin te. Hiche chu Jesu Christa ana mu masat jeh a chu Jesu Christa amatah in ikivenna diuva hin hitin ana sei in ahi. Hiche chu ipi ham ti tin tale, Matthew bung 24, chang 25, 26 na chu vet tin tale, ijeh inem itile, Christa lhem le themgao lhem ho hung sohdoh untin, tiuvin, kahil masat dim nahi tauve. Na, Jesu Christa eina hil masat u ta chu. Hijeh chun mihon najah uva, mihon najah uva ti tin tale, tua GMFDI a ho ham ahilouva midang hon na, ijah uva hitobang thu ahin sei ding u ahi na. Aban tin tale, hitia hi bol ding ahin. Mihon najah uva, ven gamthim a aume, ati uva ahi a le ati chu. Ven gamthim a aume, Christa lhem chu gamthim a aume, ahilouva le in mun a aume, ahilouva tulai sei dinga chu, Christa chu GMFDI a khun ahung kiphong in, GMFDI a aume, tia asei uva ahi a le. Chu, chedoh hih un, ati chu la na. Achuti a le, Bible asei chu, Christa lhem ho chun, hilai mun a hung um ding, hilai mun a khun akiphong in, hilai mun a hin aume, tia miten ahin sei ding ahi. Hichu teng tale nangho chu ana chedoh hih uvin. Nangman hitobang themgao ahilou le, mang nei, mangsan thempa nung hi, najui le a thusei jouse nangailou ding ahi, ati nalai chu. Nangailou ding ahi ti chu. Thusei jong, juipeh lou ding. Aban teng tale, ngailou ding, ati nalai chu. Hichea chu, amaho thusei bang banga hi, chon ding tina hilou chu. Jesu Christa chun, Satan alhap ma chu, Pathen chapa nahi a le, song hi sang lha sosah lang nen ati chu la. Ahivang asosah lou chu. Koi jeh ham, ajeh chu, athujahna chu Pa Pathen le, Pathen thu a kon hen lang hin asosah ding ahi a. Satan thu a kon ahi jeh a chu asosah lou chu. Ahivanga chu, asosah lou jeh a chu abol thei lou tina ahi dih poi, Pathen chapa ahipoi tina ahi dih poi, ahivanga chu Satan ochang ahi jeh a chu abol u ahi. Pathen mite kiti hin, Satan lhagao thu a kona hung pot tapo po hi, ingailou ding u, athusei ijui lou ding u, tia Bible ana sei dungjuia Jesu Christa ana jui lou ahi. Chutobanga chu, Jesu in changlha chu Song chu chan ha sosah lou jeh a chu Pathen chapa ahipoi tina ahipoi. Hitabanga chu iga che lou jeh a, Jesu Christan che un ati banga, iga che lou jeh a chu Satan cha tina jong chu kidih lou ahi. Na, amaho a chu Jesu in che un ati a le, ei ipi ga kibol ding ham? Pathen thu a kiding hi a, Pathen thu in asei chu kibol ding ahi. Aban teng tah le, Leviticus bung 19 chang 31 na chu vet teng tah le ta sei chu. Themkao ho heng jut dauvin lang, doithem te jong don hih hel uvin. Hitabang chu gahol khoh dauvin, ajole hiche ho a chu nakisuhboh lo diu ahi je. Pakai na Pathen u keima ka um jing nai, ati chu. Bible a sei chu, gahol jong gahol khoh ding ahipoi. Che jong che ding ahipoi, jut jong jut lou ding ahi. Na che uva ahile, ijole amaho lah a chu nakisuhboh lo kha ding u ahi. Hijeh chun che hih uvin ati chu. Hitabang ho a hi Bible in che ding vang chu aphal poi. Kiti a che ding ahipoi. Satan natohna hi ti jouse chu, ilheilut, ilheilut, ilheilut uva le, ikisuhboh lo diu chu, Jesun chedoh ahiuvin ati chu. Hijeh a chu, hilai mun a khu che ding ahipoi na. Gahol khoh ding ahipoi. Bale, gaphah poi angaipoi. Gavet jong angaipoi. Bible in che ding jong eisei pouve ti hi na. Pathen thu a kona iga seidoh ahi. Kipa um lheh jengin, akiche mama jengin, sei banga, eiho Pathen chate chu Bible a ding ding, Pathen kamchanga hing ding chu hiuvin. Hia chu che hih in atia chu gache teitei chu Pathen thu kalna jong hung hin tin na. Hia chu tahsanna kihah lheh in lang Pathen toh kakihou jing e kiti le, che hih in atina chu iche le Pathen kidalha tina hin. Pathen ihin dalha teng le, Satan in imat ding tina hi chu na. Hichu hin tua nasei ho example tamtah jong nahin pe tan. Jesu bang chu changlhah sosah lou vanga chu Pathen chapa ahina chu mang dih poi, ahi thotho in. Satan thu hi aman lou ahi natin na ahoi kasa in. Chule cross phunga jong chu katahsan theina ding uva, Pathen chapa nahi katahsan theina diuva nangma hung kichom lha nati chu na. Kihuhhing in lang, lai ko hung kichom lha chun katahsan ding nahiuve ti chu. Nangma kihuhhing in na. Hia chu Pakai Jesu chun, akijen nge le itahsan diu phat le ta hung kichom lha jong ahi dih poi. Satan a kona o ahi jeh a chu, atoh ding dol chu akitoh a. Pathen chapa ahina vettahna joh a chu kikhai beh ahi ti jong chu na. Muchen ahi in. Hiche banga chu tua nang le kei muntina um ho. Pathen cha khat, Bible tahsan kahitai, Pathen cha kahitai, iti uva le, hiche Satan kiphunna mun. Min, natahsan lou le hung ven tia kouna mun ho hi. Iche lou joh hi Pathen cha hina kiphunna ahi ti jong hi kaseidoh nom in ahi. Tua, Eve jong chu, nahin sei chu, Eve jong chu, ne hih in ati a. Satan chun, pati min ati chu, na ne ati chu. Aga neh ta a chu, a Pathen cha hina pa joh chu, agui han joh chu tana na. Savior kia gui thao ngai ji ahi. Hiche banga hi, tua evangelist pu nahin sei chu hoi lheh jengin. Satan thusei ho hi, ibol lou pa hi Pathen cha hina hin, Satan choi ho kom jon hiu natin. Tua Nu Chinkholam in, TC Network a kum ijat che tam, kum ni kum thum lang chu che man ding ahitai. Doi bom lenpi tah khat ahin kai doh in na. Hiche hi, pastor ho, Pakai lhacha ho, evangelist ho nahi uva le, hiche hi lhem tau kin che kalhep ji hi me atin. Hiche chungchang hi, ipi comment nanei nom am, doi choi ahi dem ahile, pastor hon doi alhep dinga ngansena kipe ham? Nangma het dan tah in hin hil ta diu che kai. Mihem khat in, atuh khat chu, pastor evangelist hi mana chu, gakimo lhep thei lou chu, athem pen a chu, tekahna chu, kin doi katahsan a, kei hin doi katahsan a, Satan kahou uva le, nang chun nahung a, force a neihung lhep thei lou chu. Hijeh a chu, hiche tabang ho, doi ho le, ahilouva Satan natohna kona, i-ontholna diu pen chu ipi ham ti tin tah le, Pathen thu chu. Pastor hon isei diuva, alom chan chu ipi ham ti tin tah le, Pathen thu toh kitoh lou ahi dan, Pathen dei le Pathen thutah pa chu amaho koma, hoi diuva iseipeh ding u, na. Iseipeh ding u, hiche chu akisan uva le akilhem ding ahiuve. Akisan louva, ahi a le, miten atuh khat chu, akhut chu gakaidoh ten tun ti chu, hithei lou chu, achutia hiche chu abol ding ahi, hiche chu bol ding ahi a le, Jesu Christa chun, ahile Pathen chun Adam le Evi in theiga neh kona chun, theiga lou kona chun akhut tuh tah to. Na, ahivanga, hiche jouse a kona ontholna thei chu ipi ham ti tin tah le, ontholna thei chu ipi ham ti tin tah le, Pathen thu ahi. Pathen thu in ontholna eipeh diu ahi. Pathen thu in chamlhatna eipeh diu ahi. Pathen thu in ichung uva Satan natohna ho ahi. Anodoh ding ahi. Chuti ahitah le, pastor evangelist ho jong chun ibol thei chan u um chu. Jesu Christan thilha bu ho nodoh uvin na, ati chu. Hinge, inodoh diu chu. Athengpen a sei dinga chu, inodoh diu chu. Ahivanga chu, thilha nodoh ding kiti mana chu, itiham, matna na, suhgim a na. Hita khu, kiphon sahsah ding lou chu. Tua, solchah Paul a Corinth le na ipi ti ham ti tin tah le, thilha vop khat um chu. Thilha vop chun khonung ding thusoh asei chu. Asei. Khonung ding thusoh asei chu, Paul koma hi asei a le, Paul chu ajah thim be cha. Ajah thim be cha, Jesu Christa min pon ati anodoh pai chu, na, thu aseisah lou chu. Aban tin tah le, Jesu Christan thilha nodoh chu. Jesu Christa thilha nodoh dan chu ve tin tah le, apaosah poi ati chu. Dei chu, dei chu. Hiti ma. Hiche chu, thilha kiti chu, kihoulimpi ding, kipolpi dinga Pathen ahin sol louvin. Mi khat sunga chu thilha khat ahung lut na hile, direct a nodoh ding ahi jenge. Oh. Okay. Nodoh ding ahi jenge. Hiche chu ahi pen. Hita ka kihoulimpi ding, ka khuti le ding ahipoi. Jesu mina inodoh le ahi jengin. Ahinla, tekahna tulai ga sei dinga chu, keiho koma thilha hung kipolut u khu, hung nodoh uvin ti mai thei chu na. Ahivanga chu, thilha lut theina mi le, thilha lut theina mun chu, ipi mun ahi dem. Atheng, thilha lhagao chu la, mun thengin alut thei poi. Hilai mun a khu, abu khat, thilha ho alut thei jing uva le, ipi mun ham ti khat jong chu, mudoh thei khat ahitai. Amo gam ahi tina khat jong ahi na, kipa umin. Tua hiche, nu Chinglen, doi bol, doi bel choi a, kin ka lhem ji e ti hi, keima het dan ti le, keiman ka pom dan khat chu. Doi lhem thei kiti chu doi nei hi ka ti da be hi na, chom lama sei dinga chu. Ahi chu, doi a story jong ihe ji uvin, min thu a min khat an bol tenga le doi kungpi, doi kungpu khom khat a che kit na, hiche a, abol ngol na thu chu alhepsah jiu chu, hilou ha. Achutia le, hiche ka lhem thei e tia ama khu ka Pathen min pana, Pathen in alhep thei dan a, api dan a kigel vang a, doi jil, chule doi hi ahina phatchetna ka mu in. Isei banga lekha simlou khat chu lekha sim theilou ahin na. Ball peh theilou khat chu ball apeh ngailou ahin. Hia chu doi thu helou khat chu doi alhep theilou ahi ti pa hi ka pom dan in. Hia chu hiche doi bom jong khu Pathen cha hia le. Pe hia a Bible a lou a doi lhep ding dan a formula umlou chu doi lhepna ding chu doi thu a kijil mama hi kit hia na. Ajil uva, phun asan van. I dalhah la kichai ta chu. Ta pei mang ham na. Pi ha, ina jong koi ngailou chu. Ina jong koi ngailou, pei mang ham, vui mang ham, halvam ham khat bol ding jeng ahin. Athu ga lhep ding kiti chu, athu he ho bou na lhem thei tiang hi. Ka het, keiman ka mu dan khat le, ka sim dan khat chu ahin. Hia chu, ina mi kou kou kou, hiche bom chu um jeh a jong chu kisonna nei a kou ham ti ho jong hi na. Mi na, lunggel. Jat chom chom hung um. Hichu lunggel jat chom chom po a kondoh sah thei tho na. Hichu. Hichu chu le abanin khatvei sei kit le hen. Achutia le hiche GMFDI hi, jan in sei ta. Akithuphon dan, Paul ho, Pakai Jesu hon, thilha ana nodoh dan toh, laiya thilha kinodoh dan hi, pum den na dih thei tapon. Laiya thilha khu kichi, apia, entertain anei u chu na, entertain anei u chu ta via. Thilha khat in jua jong sei tan, sun neo kau se til, amen, amen ati jeng u chu. Thilha thusei atahsan dan dan. Thilha khat nonga asei popo chu amun amen ati. Hia chu, thilha toh kihou jing khat jong chu ahiuve ti hi hetdoh thei. Ahinla tua Jesu toh Paul hon abol ho vang chu ivet a le, apaosah pon, interview abol pon, Jesu na nodoh dia chu, nang hoilai ho nahi, hoiya nachen ham, ibola hichepa lung sunga nalut ham ti ho khatcha umlou na. Pot ta nati le, pot da be. A Paul in jong, eitima chu nabol in. A method jong akipom bah thei tapon. Ahile tua seinom chu le. Atahsan lou ho chu akitahsan lou hitan. Tua GMFDI tahsan chah kei ho na. Amaho koma hi tahsan theilou dan ahi dan hi itobanga hil diu hita. Nangman nahet dan point phabep khat um ahile. Atahsan hon, atahsan theilou, atahsan lou ding dan le Bible toh kitoh lou ding dan na. Point phabep khat hin sei u le, nahet kham kham. Ahoi e, chu question chu. Enge, i kha Bible a kon in gasei leu hen. Ka gasei nom pen chu amasapen a chu. Vannoi leiset a thilsoh le, thillhung ho le, Satan natohna ham, ahilou le Pathen natohna ham ti hi, hetdoh theina dinga hi, thil guilhung ho a kona hi, thulhuhna hin sem pou tin, amasapen, Pathen thu a konin vechil u tin, Pathen thu a konin, thulhuhna joh hi sem u te ti, Pathen mina amasapen a ka gasei doh hin tin na. Aban tin ta le, GMFDI kitahsan louna hi ipi jeh ham, ahilou tahsan thei ahilouna hi ipi ham iti teng tale, Bible toh akitona umpoi. Athusei, alasah le anatoh dan kiti hi, Pathen mite thusei, Pathen mite kamchang toh akitona umpoi. Athuhil u hi, Pathen mi masa ho thuhil toh, hitia hi kinungngat del jeng ahi ti pa hi kaga seidoh hintin. Aban teng tale, ajou langa sei ma banga chu, aguilhung jou lou ding le, aum lou ding le, ahithei lou ding, kinepna hilai muna khun eikoipeh uvin ahi. Hichea chu, hilai mun khu, kinepna dim jongle, kinepna hoi hung hitinte, tia tahsanna le, kinepna tahtah neina thei ahipoi. Na. Ijou a isei u chu, Bible toh akitoh poi kiti chu, henge, akitoh e ti mai thei u chu hijongle, ahi maiya bung 2, chang 8na chu vet teng tale, themgao lhem ho hin, thilha hoa kona gao amu ding u, o aja ding u ahi ti chu. Achutia le, Satan manchah kiti ho chun, Satan in, Satan a konin thu aja uvin tin, Pathen manchah ho chun, Pathen a konin thu aja uvin tin, hitia chu kipol lou ding ahi na. Hichea chu, amahon thu ajana khu, Go through Lord Shiva ti ho na. Amaho konin o aja uvin ahi a le, Bible in themgao lhem le Satan manchah themgao ho hina asei toh kitoh tan tahsan thei ahipoi na. Aban teng tale, Second Corinthians bung 6 chang 14, 15, Matthew bung 8 chang 29 na lang chu vet teng tale, Satan le Pathen kikah a hin ima kitona aumpoi, chemna aumpoi, vana kona ana kidou jing ahitauvin, tu phat na kidou ahiuvin, khonung teng jongle kidou nalai ding ahiuvin, kum sang lenggam jou teng tale, Pathen in atonsot mei a asuhmang tokah a chu kidou jing jing ding ahiuve ti hi Bible a kona mudoh thei ahi. Ahivanga, hilai mun khu ivet teng tale, Pathen le thilha ho hi kilungkhat tah a umkhom a na, natong kisei tan, Pathen thu toh kitoh poi. Satan le Pathen kiti hin na atongkhom thei poi. Amateni kidou jing jing joh ahi. Hijeh a chu tahsan thei ahipoi. Aban teng tale, ivet teng tale, thilha ho thusei tahsanna ahi kit ahi. First Corinth bung 10 chang 21 na chu ivet teng tale, First Corinth bung 10 chang 21 na, thilha khon le Pathen khon chu donkop hel uvin ati chu. Achutia le, thilha ho thusei itahsan a le, Bible thusei tahsan lou ding. Bible thusei tahsan a le, thilha ho thusei tahsan lou ding. Hiche teni akikop thei poi ti hi Bible in kichen tah a sei chu na. Ahile, hilai mun a khu ve leu hen, ijou a sei ma banga chu. Thilha ham kang kha ma diu. Athusei ho sei chu, amen, amen, abol le na. Abal le, Pathen Lhagao Theng hung kiti ti kipha le, amen, amen, abol kit diu na. Achutia le chun, thilha le Pathen khon kiti chu, amahon adonkop ta chu. Ahivang Bible in donkop hi ve ti chu. Adonkop uva le Pathen thu toh kitoh tapon, Pathen a kon ahipon. Hilai mun khu, jousei pa, thilha le asolchah vantil gil ho thusei, kitahsanna mun le kidopsangna mun ahi. Hijeh a khu asolchah kiti mai le, hilai mun a um ho khun, Bible a thilha hi Pathen amang thei ti hi, ahol, ahol, ahol jing uva. Thilha hi defend bol teitei ding agot uva. Thilha thusei adih teitei na ding ahi, amahon pan alah nau mun joh ahi bouve ti hi, iga sei kit u hintin. Aban teng tale, thilha ho kihoupina mun ahi. Hilai mun khu, thilha ho kihoupina mun ahi. Pathen miten Pathen toh kihou uva, thilha mite chu thilha te toh kihou ahi. O, athei pen a chu. Achutia le, ijou la sei ma banga chu, Paul in akoma lhagao bu mi khat sunga lut chun, khonung thusoh ding asei chu. Hiche tabanga khu hilai mun a khonung thusoh ding ahung sei jiu chu na. Khonung thusoh ding ahung sei u chu. Ahivanga Paul in angainom lou pi chu, kipah lou pi chu. Akipah lou jeh a chu, Jesu min in pon ati anodoh pai chu, angainom lou pi. Ahivanga hilai mun a khu ivet teng tale, athusei ho sei khu, hallelujah, amen abol a, kipah thanom tah a akisa nau mun ahin, Pathen mite chondan le Pathen mite umdan toh akitoh poi. Na, aban teng tale, Mark bung 1 chang 32, 34 na chu ivet teng tale, hitia chu. Jesu Christa in ama chu thilha ho chu apaosah pon anodoh pai ati chu na. Ahile hilai mun khu, thilha te kipaosah jingna mun ahin, thilha te thusei jingna mun ahin. Ijou langa Jeremiah Bible a kisei chu ipi ham. Jeremiah chun athemgao lhem ho koma chun Baal hon thu asei uve ati chu. Thilha hon thu asei nau hi Pathen mi ho koma thilha hon thu asei ngai poi. Thilha hon thu asei nau hi, amite koma asei ahin, Pathen amite koma thu asei, Satan amite koma thu asei. Pathen miten Pathen ahou, Satan miten Satan ahou ahi. Hiti ten hi kihal thei lou ahi. Na. Hijeh a chu, alai mun hi, Jesu Christa in thilha ho paosah louva, anodoh paina mun bang, anodoh pai banga kinodoh paina mun ahipon, Jesu Christa natoh dan toh kikal a, thilha te toh fellowship neikhomna mun ahi ti hi ga mudoh kit thei in tin, abang tin tah le. First Corinth bung 10 chang 20na. First Corinth bung 10 chang 20na chu vet tin tah le. Thilha ho toh, vantil gilou ho toh, fellowship, chan neikhom hih uvin, umkhom hih uvin ati chu. Satan thilha ho toh i umkhom thei dinga le Jesu Christa ipi dinga nodoh uvin ati dan. Na, kinodoh ngai lou pi chu. Achuti ahile, hilai muna khu, hatseh a, akihoulimpi uva, aumkhom thei uva, pung makhai ham, kahepoi, ahilou, a timing chu kahepoi, iti chan chan ham khat, interview tabang a, akihoulimpi thei uva le, chan aneikhom. Neikhom. Thilha ho phat api u chu, thilha ho phat kipina mun kiti tin tah le, phat mankhom lou di ti na jeng chu. Hijeh a chu, thilha te toh phat mankhom lou di ahi. Ahivang a la khu phat amankhom u chu la. Ahile Bible toh kitoh, Bible toh kitoh talou. Bible in asei dungjui hi lang le, amaho toh chan neikhom lou ding. Second khat jeng phat thilha ho ding pi angai poi na. Aban tin tah le, Isaiah bung 52, Isaiah bung 52 chang 1 na chun, thilboh ho natoh khah lou hel diu ahi ti chu. Thilboh kiti hi Pathen mite toh umkhom thei lou, Pathen miten itoh khah lou dinga Pathen in ithu ga anau ta chu. Ahivanga, thilboh kiti ten tah le ipi ham, isunga lut ham. Ahilouva le, tekahna chu, bottle khat na tui chimset kakoi a le, asunga chu nenboh neo khat koi jong leng, anen hita sa tui chu. Hiche tabanga chu, Satan lhagao chu isung uva, na ahi ngei ngei a le, mi boh hiu chu. Ahile, Satan lhagao hi isung uva, chen lut sah lou ding, isung uva mun nei sah lou ding kiti hi Pathen thu ga asa ta chu. Ahile, hilai mun khu ivet teng tah le, tu masanga chu, thilha wrestling bol masa, bolsah masa tente ati ve na. Thilha ho games avet u hi chu. Pathen in amaho chu, hiche chu, hiche chu, hiche chu. Pathen amaho chu permit ape in, asunga chun thilha te alutsah in, na. Asunga chun thilha te alutsah in, thilha te kitou dan lim in avetsah e ti chu. Ahivanga Bible in ilungthim u hi Pathen Lhagao Theng chenna in theng ahi ti chu. Satan in second khat seh seh mun anei ding jong hi Pathen aphal lou chu. Hijeh chun Pathen thilboh tongkha hiuvin ti chu. Thilboh tongkha hiuvin ti chu. Nalungsung uva chun Pathen Lhagao Theng theng tah chu cheng hen lang Satan lhagao boh chu chen da hen ti chu. Ahivang lai mun a khu cheng ta khu la. Na. Hiche tabang chu, hiche tabang chu Satan in na atoh ahi. Achuti ahile Bible toh hin, hitia hi inungngat dil jing ahitai ti khat hi mudoh theina khat chu ahi kit in. Abang le, isei ma bang uva chu, adang dang jong tampi tah in. Hilai GMFDI a khu ivet teng tah le, amaho hin. Ijol a isei ma bang, Satan le Pathen hin na atoh khom thei lou chu na. Satan le Pathen kiti aum khom thei hon lou jeh a chu vana kona chu hung kin hon chu, aum khom thei chu ipola kin a ding. Aum khom thei hon lou jeh a chu hung kin hon, hung kin hon ha chu. Ahile, hilai mun a khu ivet teng tah le, aum khom kun chun, ga kimu hi sam jong le, ahivanga chu atoh khom na. Satan jong hung, Pathen jong hung, na. Sa Pathen in tua, hitin ga kisei le. Pathen in tun, ahile Satan tun nang ga che to, na. Ahile Satan hung kile phat le, tel kin tin chi kita nge. Ti tabang khat na khu na. Ta khu, kilhang ho va. Achom pal de, dan khat in um in. Kipa um in point ho chu hoi thei. Solomon in ji 1000 nei tabang chu chu. Enge, kipa um in. Pathen chu, joi sei banga. Bible kalval a natong ti dan kho pansa kit uvin. Chika chu Bible toh kitoh poi kiti hi ipi seina ham neo khat hin sei o. Bible toh kitoh poi ti tin tah le, Pathen a kon ahi poi. Satan a kon chu ahi poi, ti nei jeng lou da. Tina ahi na, chomlam pen a, chi chu ahi na, moina hethei pouvin. Aneo adon u chu het, ju kham in ka kham poi ti tabang khat na khu, na, um ji a mo hin. Min Bible toh kitoh poi kiti ta chu, jui thei ahi poi tina ahi ta chu. Tahsan ahi thei poi. Pathen a kon ahi ta poi tina hi jeng a mo chun chi chu hilou a. Ipi ham khat na la kei kei kit uvin. Achuti a la themgao lhem ho chun, jou jing agao uve ti chu na. Ale hiche lai mun a jou kigao, aguilhung lou phabep ho hi nei het thei lou ma le nan sei thei dia. Enge, i kha, amaho ngaito dan le gel dan ga kiti le, mihem lunggel ngaitona chu gel thei khat chu ahi thou na na. Amaho in, Pathen a kon ahi lou va le, hiti chan chan ding da ham ahi lou va le, guilhung dam ti ho ngaitona chu nei na uvin tin na. Ahile, Bible chu ga dong le hen. Bible hitia sei chu, Deuteronomy bung 8 chang 22 na ho chu ivet tin tah le hitia sei chu. Themgao khat in Pakai mina na. Pakai min pan a thu asei a, athusei chu ahung guilhun lou teng le, hitabang guilhung lou ding chu. Themgao khat thu asei a, ahung guilhun lou va le, Pathen a kon ahipoi ti hi hetdoh na na. Amasapen a proof na khat ahi na. Aban teng tah le, amaho sei ding chu, achuti ahile, aguilhung lou chu Pathen a kon ahilou ding ahile, keiho thusei jong guilhung hila ti ngaitona khang chu um thei mai thei na. Hiche chu Bible veve in hita sei chu. Deuteronomy bung 13 chang 1 chang 2 na hita sei chu. Nangho lah a themgao khat toh hung umdoh tahen lang. Na, hung umdoh tahen lang. Aman nangma jah a aseisa thil chu hung jong, hung guilhung tahbeh jong hen, tahbeh jeng hen ati chu. Na, Deuteronomy bung 18 chang 22 na chu, Pathen a kon ahilou va le guilhung lou ding. Deuteronomy bung 13 chang 1 chang 2 na chu, themgao khat in thu asei chu, ahung guilhung tahbeh a, ahi a jong le, ati chu. Khat toh um jong le na. Achuti ahile, GMFDI thu kisei guilhun ho chu, neo khat ga le la le hen. Hilai mun a thu kisei chu, gal hung thei ti chu, Meitei toh na. Meitei toh gal um thei kiti chu, gal hung um kona chu, thil ho hung va hung phon u chu, ka het khel u va le na. Thil ho nga hung phon u chu. Achuti ahile, hicha ahung phon masang uva chu, aneo pen in jong Meitei le Kuki te kidou ding ahi kiti, ana kisei sei jeng ta chu. Amaho sang a isei masang ta chu na. Hicho chu, mihem lunggel ngaitona jong hi geldoh thei thu ho hi, amaho lah a kona ahung sei chu. Na, ahung soh ding mong mong ho na. Lunggel ngaitona ga hetdoh thei ho. Aban le, Naga te toh hung kidou diu ahi ti kit chu na. Naga te toh hung kidou diu kiti jong hi henge, amaho asei chu adih e. Ahivanga amaho sei masanga chu, miching mithem tampi tah Naga te toh hung kidou diu ahi ti asei sa ta chu. Itiham, Satan natoh chih dan dan hi, masanga hi ahung lhung ding, ahung guilhung ding sa, mihem lunggel ngaitona hung hetdoh thei thil ho hi. Pansatna anei a asei ji bou chu. Hiche chu, atahtah hi ding ahile, kum sotna ding sei hen lang na. Ahilou vale ipi ipi ham sei hen. Hicho popo hi, tolal thu sei le, prophecy ngailou pia. Na, vale. Reasoning na, mihem hetna china Pathen lhohbui pia kona het thei mama. Thil khat chu ahi. I lhohbu ho hi choi man lou vale, ipi a kimang ding. Na, i lhohbu ho chun, thil het theina hi chu. Hicho kisan hedoh theilou chu, itiham, angol ma ta chu. Na, hicho kisan hedoh theilou chu, angol a koi ding ho chu, mi jousen hedoh thei chu. Aban le, numoi ipi asei ham ti teng tah le, numoi le nu Pharsi ho chu ga le la le, amaho chun ipi asei ham ti teng tah le, numoi le nu Pharsi ho chu, Kuki le ni muna diu. Na, kinepna ina koipi kit u chu, ahivang tuchan gei a nam la namdoh mong mong lou, kigamla diu diu. Na. Kidaldoh, kidaldoh kiti le, ga kidal a kiman hita louvin, aumna kona idal le jam, na, kidaldoh. Acha kidaldoh, uicha daldoh, kidaldoh, dan khat a umdoh. Kidal mong. Aban le, hilai a, GMFDI a chu ahile, amaho jong, Kuki le na muna diu, gamtum na muna diu, kal thum na son diu ati, pai tam ka het khel lou la na. Nai cha kha nai ni sei piu chu. A kal thum chu kichai tan ahinla nangho, ipi ti ham, na kigong tup nai poi ti tabang, ipi ti ham, phai ga sei kit na. Satan hi ti chu tua na sei le, kan geldoh khat chu hin sei le. Hicha hi ka kou ahile, mi jouse hi hung lou ding ti chu het hi chu na. Ahet jeh a chu, gamtum ka pe ding nei ve ti pen chu jou ahi a chu. Ipi dia tuni chan a na mu thei um tile, na pastor ho jouse hung nailou jeh hi. Ka own na jeh nai pouve na. Chu chu het sa hi chu, koi chu kiche ding ham. Hia chu ape lou ding jeh a chu, mi ahung lou ding jeh a chu, angoh ding jong umsa na. A question hi asem a, answer jong umsa ti tabang hi chu ama hi. Hia chu, ibola tuni chan a gam imu lou ham, hiche lai tua 2023 langa sei tauva tin kisei kit le. Pastor hon na dem dem nalai uve. Koiman hung nai poi, tia pang kit ding na, tia hi jei jo banga um le le kum ahi. Chule tua amon, kei ka mu, aguilhung, tua aguilhung dinga sei ho jong chu na sei hi na man, mi jousen, amaho het masanga, aphondoh masang uva, lunglhuh bua min ngaitona seidoh soh kei hi tabou. Ahile hung, amahon chi hung um ding ahi tia asei ho aguilhung lou ho phabep na jong hin sei katin na jong hi, na geldoh a le hin sei na. Example number 1, tuia thi na um talou diu hi na. Atia le. Pung tul tul a ka mu chu. Nidang laiya GMFDI kiphudoh masanga, kiphudoh masang kiti le, akiphudoh jou jong hin tin thuphon um masanga, na hitia mi jouse ahung ngol masanga hi. Go kumseh a ju, ahivanga tua twi lit tabanga Lamka khosung go, twi lin koiman kihe nailou chu. Ahile tui a thi nom lou diu tia pat na lampi nala long tui hung so nala kisan mi lah ta chu la. Mi kithi ta na, ajou dan dan chu, aguilhung lou dan dan chu. Nidang lai hiche thuphon um masang GMFDI ta kithan masanga chu kum sia ipu ipa na chenga, kum jam khat go juju jeng chu hiti lom lom a melse um lou na. Na lengpa va katun nahi tauve, ati ho bang chu chomkhat jou a resignation kimu pai ta na. Guilhung lou hi chu. Kum gui a guilhung thei lou. Chule leng kiti jeng hi sei banga i lengpau chu Jesu hi ding da ta hin, leiset a hi leng hi Pathen in adeisah jong ahipoi. Israel te jong leng ana nei masang uvin chun ahat uvin, ahoi uvin, Pathen thu lama ana kipe uvin. Midang ho ahin ocha tauvin, leng neipin, leng neipin, tin leng anpe a pat na chu chavei kit ta na. Chule leng nei, lengpa kiti chu gam jong anei ding ahin, political in ga kilut kit tale. Atua a gam jong imacha a solution um thei nailou, leng a katun hi, ati ho ve hi, mi kipapa na ding na, kinepna thon ti ho banga hi mi kipa sai bou ve. Aguilhung lou tia le. Sa na mu diu ahi ti ho ve. Khatcha guilhung lou chu na. Abon a ti di ma a yeng e, ita, kei jong, kei choi kaha chin behseh ji ha na. Ahi mong mong e. Pena kei koi. Tua abon a ti di jing ahi tan tin. Tua isei banga chu. Separate na mu diu jong, nai, in mu diu, naicha na sei chu. Ahivanga tua la nai ma la la. Van gil jol langa kikhai ta na. Tahsan jong um lou ta chu dih tan sei le. Hichu hi, ahile tun. Paul ho ahung kilai ati. Paul hi sona na thi ta. Mithi ho hung kilah thei mong ham chomcha seiyo. Jesu chu hung kilah sa tauvin na. Tilou khona Jesu hung kilah tan, Paul jong hung kilah sa kit tauvin. Hiche Bible base ti ding ham, Bible a kona thil hithei mong hina mithi ho hung kilah ji hi. Chomcha seiyo. Mithi ho kilah Bible chang chat chu ga kipe dan te atum ben khatvei video khat kisem in tin na hiche chungchang thu hi jong le nia khat la kisei le. Bible hita sei chu. Na mithi chu alhan khu a kona hung kaldoh kit lou ding, a in lama hung kile kit lou ding ahitai ti chu. Achutia le, solchah Paul chu lhan a kon in hung doh in tin. Nang le kei in a hin hung kile nai sai ponte ti Pathen thu a kona mu te na. Aban tin ta le, mithi chun khohetna imacha nei pon, lunggel ngaitona jong anei tapoi atia le. Paul chun amaho hi gavil ing katin, amaho komin thu gasei inge tia lunggel ngaitona le plan hi anei thei lou ahi ti Bible ama le ama na sei ahi. Example khat gape lang. Saul lengpa chu koi toh kihou va. Samuel, athisa Samuel lhagao toh kihou chu na. Ahivanga chu Bible a sei chu. Mithi lhagao toh kihou thei lou chu, khohetna lunggel ngaitona hung kaldoh thei lou ti chu. Ahivanga Saul chu kihou chu. Ahile akihoupi chu Samuel lima hi chu. Samuel thusei a sei chu. Ahivanga Samuel hilou chu. Samuel hilouvin, thilha lhagao ana hi kha chu. Thilha lhagao hi chu. Thilha lhagao hi jeh a chu Saul chu aleng hina kona kikat lha chu la. Na, hiche tabanga chu hilai muna khu, ahung kiphong khu, Paul ahipoi. Saul lengpan aga kihoupi, thilha lhagao veve chu ahin, Saul lengpa o changa, sorry, Paul thusei le Paul bang banga, hung hi joi ti chu Pathen thu a kona gasei doh ahi. Kipa um in na, tua nasei ban chu geldoh khat hung kit in. Sei banga. Ahile hiche laiya Saul toh athisa Samuel lhagao kihousah a palai chu koi ham. Na. Dong kit le hen. Doi kungpi hi chu. Pathen mi, Pathen mi, Pathen themgao hi nai sai lou. Samuel lhagao hin koudoh a Saul toh kihousah chu na. Ahile chuti bang ta tua, hiche laiya lum jeju a Paul toh hung kihousah na. PS lengpa ti mai tave, Pu PS toh hung kihousah. Hichu Pakai Jesu toh hung na kihousah. Paul toh hung na kihousah ti ho vel chu. Apalai chu koi ham na. Chuchu matdoh jeng thei tan, atheng lou, adih lou, aum mong mong e ti chu ahi. Ata hi a le Bible a konin proof u hen kati ahi. Kipa um in, amaho hin sei bangin Bible hi sim ding bou ahilou le mun khat sim mei mei a deidei seina dinga jah ji u ahin na. Bible a hiti ti hi tia hil theina ding jong chu nei behseh pouvin. Tua hitabang thu hin sei ho hi ka vet a le, Seventh Day Adventist ho hi na tamjo ahi jin. Ale nang hi ipi houbung a na um ham tua hi? Ale tua ka natohna le ka umna hi ale, a Seventh Day Adventist chu ahi. Kipa um e, Seventh Day Adventist in. A kei ho hi chu, na kho chu hilouvin nang chu kisei hi na. Sonia ho vet a le Seventh Day Adventist ahi kit in. Hiche adih poi tia hangsan tah sei jing jing. Sei tam pen ti ding ham hi, i vet a le Seventh Day Adventist ahi. Ale hiche Seventh Day Adventist ho lah a, member lah a hi, Khulai a GMFDI mun tahsan a mi akikhom, chi tul tul ho mi um tho am? Itin he da. Khel uva le, tuchan gei a hi holiday, ithem gagel kho ngen ngu jong um a vang kamu lou. Kipa um in na. Achi nom jong kamu lou. Atahsan jong um a kamu lou. Ahi ding. Khat jong um lou va. Khat jong um e kati nom, kati ding ahi na. Hiche chu alam ipi jeh a um lou ham tia le sei bang a, jo abul langa pastor, amopo kelngoi ching ho chu adihlouna phatecha houbung sunga kihil ahin na. Chule, ichina teichan a tahsan ho jouse koma hiche adihlou dan Bible a proof a kihil ahi jeh in. Pathen lungset in Seventh Day Adventist member chu ahuhdoh in. Ahile tua mi tamtah masanga chu alunglut ana um jin a chu. Alunglut thim thim na. Ahivanga chu hoi diuva na. Akiseipeh phat na chu, koima tan, agel kho talou. Agel kho talou. Totna nei ho hitan, ei sang sang a na, totna nei ho hitai. Ahile ta chu hung um a le, Nu Chinkholam in khatvei, kum lui lang ti kum tam. Ma chun, Seventh Day Adventist Mizo khat jong ahung e kiti. Ahile hiti chun Seventh Day Adventist ama chun phat ape uvin. Akhol kit uva le, pastor ho Mizoram lang contact uvin, akhol kit uva le, ana hi kit poi na, mi suminset na dan atong thim ahi uvin amaho hi. Adventist jong ana hi kha poi. Ahile tua hi mun dang tile, Christian lah jong houbung dang ho hin aha seilou toh kilhon a hi, a church member jong tam chi diu chu. Na. Hichu hi. Tam chu. Hia chu amahon jong tua Seventh Day hon adih poi tia sei bang a YouTube hi tata, church hi tata, khosung insung hi tata, tia sei bang in amaho jong in. A church hi phat ngampi le adihlouna hi sei thei le hin. Nasatah hi church member aven bit diu ahi. Enjoy sei tai ni, bola sei lou ham ti ti nga le, kelngoi nou chu, akelngoi chu, alungset lou. Ngailutna, thasam. Chu, ajeh ahung hi pen ta in. Hei, hichan chu hung hin tin tunia chu kipa um in. GMFDI thuphon hi, Satan a kon thuphon ahi, kiti le, kisei khel lou hel ahi. Hichun angai ho jousen, ngai ma hiuvin lang, hetbe nom nanei uva le, comment a hin bol uvin lang, chule phat um ahile. Abana jong, Evangelist pu toh. Ani kihoulim kit diu ahin, ipi le achaina in, nangin, in concluding remarks ti ding ham. Mipi ho koma achaina khumkhana nanei nom um a le, hin sei lang, chule cha chu ichai ding tile. Kipa um e. Bible chang khat gasim masa pen kating na. Jeremiah bung 29, chang 8 na hitia sei chu. Ipi jeh inem itile, thanei pen Pakai, Israel Pathen in, hitin asei e. Nangho lah a nathemgao ho, nangho dinga gaothem ho chu, kilheplhah sah hih hel uvin lang, chule amaho mang nei, amang u jong chun ngaisah peh hih hel uvin atin ahi na. Hijeh hin, GMFDI tahsan jouse, amimal hina a chu, kademna, kaseisetna, kadehna chu ahipoi, amaho a Satan natoh, najoh chu kisosal gu ahibouvin. Hijeh hin ana kingaithem u tin, amimal hina a kaseiset aum kha jongle, Pathen min in kingaidam u tin. Ahinla, Pathen thu a kona hung kisei ahi jeh chun, Pathen thu a hin ana khol u hitin. Phat masa houbung mite chun, Pathen thu hung kisei ho chu, Pathen thu a kon hinam tin, Pathen thu chu aphong uvin akhol uve. Tia Bible a kimu bangin, eiho jong Pathen thu ana phong u hitin, Pathen thu ana khol u hitin, hiche hi, Satan natohna hi thina thei ahi. Athuhil dihlouva um hi thina ahi ti sumil pou hitin, thi le hin kikah a um ahi. Hijeh hin, gelsah u hitin, lungpi keng u hitin, Pathen thu a kon in khol u hitin, Satan natohna ho hi, kilheplhah sah louvin, Satan joh hi, nang le kei in, amaho chunga vaihom le galjou dinga Pathen in eisem nau hi, tahlang utin, Pathen in GMFDI tahsan jouse phatthei naboh hen lang, kangailu soh kei uvin, kakhoto soh kei uvin, hiti hin angai jouse Pathen in phatthei na. Kipa um in, tunia Pathen thu ngai jouse chunga kipa thu isei uvin, tunia phat chu hichan chu hitan tile.